Rongagora pen Rongmongve adak tovar ke-ik kasai oi ajok ning ingsamse chepaklangpon. Ingdeng pho Rongthelu Havar Rong Aje nini apharman pini pen kecheng. Non birta angton pen arjusinang. Lakha kre-throksi Socheng Dhenta MAC constituency keparlo jasemet Rongagora pen Rongmongve adak tovar ke-ik kaselam kasai oi ajok ning ingsamse pusi havar arat atum pen chepaklangpon. Athe labangso atovar ketangtang ajo tame chetharplung lapen labangso atovar ke contractor Dhansagar si keklem pusi pangtheklong. Lasi la Karbi Anglong Autonomous Council pen ta kuti kuti atangka vardet aphi ta kam keklem pame thekthedet pute KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MLA lapen local MAC ta chetherak nangji pusi BJP worker lapen havar arat atum pen pherangke athengno nangningjedun. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Tum neli mate nelitum youth hoi pen si dak kipudunji abang lalo. Si labangso tovar kebonai along abang ke kehingno si thekponlonglo. Si lason kehingno ke rat aphan ke akesung po mo aphi ke. Athema non alomso chehelatpo, non alomso sulipo, hingnodak pute mo aphi ke rat emethang ke chebonai thekthelo. Lasi non klembom langbom laso si la MP MLA atum sitame nanglang charidunji aphan si choningrilo lapen dak MAC sitame laso nangchelangdun pen hala contractor aphan nangpudunji aphan si choningrilo. Nelitum dak, tum non akam non tangte tangtelang. Seta ladak non sar kehang be tiniali pen chenglok ali ke-ik chorponlo. Nangji nangji pu nelitum rat akar-i pet rat akemang. Nangpilo, nangpi pen sitame la sar kehang be arleng sunjong along pen aparat non pu. Akam non si klembom lang ta ali abang vak alo. Laso apotsi nelitum rat abang ke nangpilo putangte nelitum aphan ke bare bar ke nangpiver thekthe apotsi contractor atum sitame nangklempi pame nangji. Lapen sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum an sitame nelitum aphan laso tovar. Non birta angton pen arjusinang. Pini Arkoi niphai kre-isi arni ingdeng pho Rongthelu Havar Rong Aje nini apharman pini pen kecheng. Labangso Rongthelu Havar Rong Aje along alohi aman pen kachetongdun KAAC EM IC Art and Culture Surya Rongphar chetongdunsi ning kapathe alam thandun. Pini bangso Rong Aje along ason ason traditional sport kapathu sitame ajaimek dengpon. Sonsi kengdongdang bapthili ke-ap, lengpum sokchon lapen kaprek kaprek kachepate ajaimek dengpon. Lapen bang 1000 ansose armu chetongdunsi mei mesen pen chunpon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Ingdeng pho Havar Rong Aje, Havar Kangthir Aje pen kepaduk patir pipon pen lo, lasi bangso pini kecheng arni. Neliphan ta bangso amei along nangpachetong kechengsi ke Havar Kangthir Aje pen pajirlo. Lalo labangso Havar Kangthir Aje, labangso Havar Fest mate Havar Rong Aje kepadopon labang ke si Karbi jutang jubat pen chenglok lamki lamchong pachingthurpon. Kethikpon do. Oho, lason abang ke thikpon ik-e. Athe rat aphan si nelitum abang ke rat ajakong pensi lapu-an ingdeng pho ta nangkechun. Lasi rat atum si bithu nangji pulote chingvai thupo, rat atum si nangchekroidun sar pulote ako labang ke biponbompo. Ington ik-elo la. Anparke labangso Havar Fest along nangtum kachepate ason kopi nangdipon nang? Ladak abang ke game and sport ke kengdongdang dolo, bapthili ke-ap dolo, pen lengpum sokchon do, pen